Good morning, welcome back to my channel. Etia bi apni khan ke welcome kuri ase. Etu murgi khan toh aji bika bole la ase. Aji toh 9 of March. Toh aji morning vaccine di kena, kali vaccine dise. Aji pathai dibo. Etu khan ase. Aro lagia manu khan toh aro pabo de hoile bi, etia toh ki kuri bole ase koile toh, kunba customer khan toh takhan lobo koi kena, kiba hoi kena, moi toh manu la order hi loi kena, clothing kuri kena de toh na. Toh tai khan lobo koi kena last toh time bungcha biche toh naloa hoi jai. So, etia notun aha khan toh every order, kiman order ahile bi, tate 10% toh advance payment kuribo lagibo, nohoile toh diktar hoi jai. Kile koile toh loi ahi kena thoka kha nishina hoi jai. Hoi, tai khan naloile bi alag manu loi loi hoile bi etu nishina kuribole olai ase de. Kile koile moi toh advance payment, moi khan toh advance payment 1 week ahead para booking kuri kena rakhe, moi khan toh 100% advance payment moi khan toh tai khan ke pay kuribole olai jai. Whereas moi toh ephale toh at least patha la time te loi loi. Hoile bi, don't worry. Poisa toh apni khan la poisa hari bole la toh nohoi. Lagise koile toh moi la card khan pura di dibo. Moi la ID khan. Etu karne eku tension na kuribi. Apni khan legal case jabo koile bi, it's quite easy. Moi bi etia toh ekjon ke toh ena loi kena toh rakhi ase. Thoka khaise koile toh FIR lodge kuribole toh asani hoi jai, 1000, 2000 la kahani nohoi de. To moi la seller ekta toh tai lobo, moi advance payment kuri kena rakhibo, moi ke napathaise koile toh tai payment toh aro moi ke refund kuri kena etu piche te hi tai nijor ena kurile. Etu nishina moi bi nahi kuribole olai ase etia toh. To moi next batch karne bi 21,000 la order di kena ase. To etu bi payment kuri kena toh ase. To etu khan ase de, etu khan toh etu layer ase. BV3T aro RIR mix ase de. Aro moi bar bar etu koi ase, BV3T, RIR, Black Australorp, Isa Brown. Layer khan toh breed bishi ase. Ami etia buria khan takhan sob brown layer khan hi ase de. Brown egg khan hi ase. Anda brown, anda dia khan hi ase de. To in case kunba lagi ase kuishe koile toh, etu khan bi book kuribo pare de. Aji toh 9 March, etu khan toh 21 March te toh bika bole time bungchibo. To kun hi age book kuribo tai khan la hi ase de, kile koile toh moi manu ke dibole la bishi ahi ase, manu bishi hoi kena ase, but still then takhan demand kuri kena rakhile bi kun hi age ahi kena uthabo tai khan la ase, moi apni la ase, apni la ase, etu etu la ase, etu etu la ase nakobo de. Date bungcha time te moi ke etu la date te yate ahi kena moi ke deliver kuribi, yate moi ke deliver kuribi koi kena moi ke di kena rakhibi. Etu hi count kuribo de, biya napabi. Moi kun karne bi rukhi nathakibo de. Kile koile moi last year pra demand kura khan bi ase. To kun hi age ahi kena lobo, aji notun purana khan la nai de. Etu khan ase. Etu koa nishina layer ase. Aro etu tu kuroiler ase. Kuroiler hoile bi tai la nam toh Triple FG. Tu etu bi ase. Kunba book kuri kena ase, aro kunba toh book kura nai. Tu etia book kuri kena thaka khan toh, tai khan toh 100% ase, etu khan toh pura loi lobo. Tu 40, 50 nishina toh aro slot toh available hobo de. Etu bi 21, same din te aha la ase, 21 of March te bikai dibo. Hoile bi ami kile etia poisa kile per piece eman hobo kile kobo napare kuishe koile toh, tai khan la dam, dana la dam, medicine khan pura calculate kuribole olai jai. To etu karne moi khan advance para toh eman hobo de koi kena kobo napare hoi jai. Etu tu kuroiler Triple FG, etu tu layer aro RIR mix ase. Tai khan anda toh in a year tai khan sob para 250 to 280 hi dibo de. Etu la kahani nai de. Etu la moi etu ke hi lobo, etu hi lobo, etu la toh thake, but still then layer is a layer. Tai khan anda bi sob same price, anda bi sob 250 to 280 in a year ena hi dibo. Etu karne kuntu kuntu la hoile bi eku tension nai. Yate eman de mota duita 10ta nishina thakibo pare. To sida sidi moi bi eman chutu chutu te toh kuntu maiki kuntu mota ase najane de. To 180 something de, ene 150 something de, etia 150 something thakibo. Tate 10ta murga thakibo de. Misa misi kobo naparibo moi. To kun hi kismat biya hobo 10ta toh, to tai hi pai jabo. Etu toh moi bi, unfortunately, moi bi kuntu murga kuntu maiki ase moi najane de. Etu karne etu bi ase de. Aro lagia khan toh moi la Insta ID Audio Farm. Nohoishe koile toh 9862992145. Tate moi ke inbox kuri kena rakhibi. Gorom pra moi ke call kurile bi, moi ke WhatsApp te inbox kuribi de. Moi eman lagi ase koi kena. Ami karne toh etu hi asani hoi jai track kuribole. Etu karne WhatsApp te 9862992145. Tate hi moi ke moi eman lagi ase de. Moi layer eman lagi ase, kuroiler eman lagi ase. To moi etu la hisab pra hi loi kena hi time bungchibole time te, nohoile arrival time te moi apni khan ke aji ahise de, to eman din te pabo de koi kena apni khan ke khobor di dibo. To Etu ase de, etu khan bi vaccine dibole la. Aro bi 4-5 days thakibo. Etu khan bi vaccine lobo, vaccine dibole la. To etu ase, aro morning morning ase. Moi apni khan ke aro ekta dikhabo. Moi morning morning ase de. Eman sapha kuribole la expect nakuribi de. Etu gahori mota ase de. Etu bi, etu bikabole la ase. 150 plus hobo de. Tai la KG to na. Etu bi bikabole la ase. Aro etu gahori bacha khan bi bikabole la ase de. Charta ase. Aro yate bi ekta ase. Yate bi ase de. Morning ase. Dana bi kha nai de. Khela nai de. To tai la ghor to sapha hobole la to morom para bhabna to nakuribi. Kile koile to moikhan to dana khela piche de hi sapha kuri de. Aro etu tu newly dia la ase de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Etu tu notun jonom kura la ase de. Aro etu bi pregnant ase. Etu duita tu notun ase. Mota tu next rocket tu etu hobole ase. Duijon karne hobole ase. Aro yate bi bikabole la ase. Aro etu khan bi ase. Aro unfortunately moikhan ghor bi hodai din sapha kuribo napara hoi jai. Pani para dhulabole la. Moikhan pani bishi kamti hoi kena ase. To gahori khan to etu khan bi ase de. Moikhan gahori khan to maiki mota pair para bikai de. Maiki mota pair de. Maiki mota chora nohoile nabikai de moikhan de. Mota mota to morom para moikhan bi dibole napara hoi jai. Maiki maiki khan to moikhan olop to kamti kuri kena to de de. Aro etu bi ase, etu maiki ase hoile bi ekbar bi pregnant kuribole jai na, meat purpose ase. Etu bi meat purpose karne bikabole la ase de. Aro etu khan bi eman ase. Etu khan yate khali mota ekta ekla thakibo de. Pura maiki hi ase. To mota to upor te buhi thaka la etu ase. Etu ase de. To etu khan bi bikabole la ase. Aro etu bi ase de. Etu khan bi bikabole la ase. Etu duita to mota ase. Aro etu khan to maiki ase. Maiki mota. Etu khan bi bikabole la ase de. To loa manu thakise koile to apni khan ahi kena lobo pare. Hoile bi nohoile to moi la contact number te phone kuri kena hota hoti kuribo pare. Etu khan ase. Moi bar bar koi, alak manu khan nishina moi misa misi kobole la kam nai. Morning ase. Ghor sapha kura nai, dana bi khela nai, etu karne hala kuri ase. Olop bishi to kan bi paki kena hala kuribole ase. Moi morning morning vlog bana karne etu hi ase. Aro lobole mon ja khan to etu khan bi available ase. Aro etu khan bi ase. Kinibole mon ja khan to Hans etu khan bi ase de. Nijor ghor para ola la ase. Aro moi kiba bi white packing bi moi order dibole la ase. To kinibole mon ja khan to etu khan bi lobo paribo. Aro apni khan Hans pali kena anda karne palibole mon ase koile to etu khan bi available hobo de. To etu khan bi apni khan order to dibo paribo. Aro moi la international farm to murgi la to bitor te tu ase. To aji to vlog to eman tak hi hobo. Apni khan etu tak sai kena ase koise koile to subscribe na kuri kena thakise koile to apni khan subscribe bi kuribo paribo. Eni bhal ase. Vlog to saile bi to biya nohoi. To ena bhabna kuri ase koise koile to apni khan subscribe bi kuribo paribo de koi kena etu apni khan ke janai di ase. Next vlog te log kuribo. Thank you.